13 minut po godzinie 8, a w studiu mamy gości Anna Łukowska i Mark Zolewści z koła udziałych Zemia Rodno. Witamy serdecznie. Dzisiaj będziemy rozmawiać na początku z panią Anną tutaj po polsku, więc dwujęzyczny wywiad dzisiaj będzie. Konferencja Koła Naukowego Zemia Rodno odbywa się już po raz trzeci. Co będzie takim wątkiem wiodącym w tym roku? Tym razem będziemy mówili o kaszubskich odkrywcach, o badaczach, eksploratorach, tych ludziach, którzy zapisali się w historii Kaszub. Kim będą prelegenci? Tutaj będziemy mieli ciekawe towarzystwo bardzo, ponieważ będzie ksiądz prałat Daniel Nowak, będzie pani magister Maria Krośnicka z Biblioteki z Luzina, będzie pan magister Artur Jabłoński, no i będzie nasza doktor Ewa Kownacka, która jest naszym opiekunem koła. W Kaszubsko-Pomorskiej Szkole Wyższej w Wejherowie, bo prawie tam w 24 gromicznika łedze sunti do piersi ta konferencja bunze dyrowała. Teraz pytanie do Mareka Zolewściego, bo ja tu widzę, że z prelegentów możemy wymienić nie tyle teoretyków, co bardziej praktyków. To też było taci celowi, żeby ledzy, którzy są jakoś zaangażowani w tę sprawę, jak ci gadają? Jo, jak najbardziej właśnie to było celowi. Ja tu już bary rocia na ta konferencja, bo ksiądz prałat Daniel Nowak, mnie sobie wydaje, że no, musi długo tu uciekać, żeby znaleźć kogoś takiego, kto jest bardziej kompetentny do tematu, do przedstawienia tematu Piaśnice niż Łen. Tak? To jest człowiek, który nie teli wiedza o książkłewo, bo tam o tyś bary bogato, ale mu tyś wiedza taką zdobyto właśnie, jak to go dają w cudzysłowie w płelu, tak? Ze spotkań, ze świadka ma, z rozmów, z tej całej aktywności, tak. Zajmuje takie. Tak. Mamy też tu magister Maria Krosnicko, bo poresi temat profesora Gerata Labudę. Myślę, że bardzo ważny dla nas Kasiebów. To jest temat, osoba bardzo ważna dla nas, człowiek mocno związany z Kasiebizną, człowiek, który przez Lezno się przewinął w czasach szkolnych i też taki był życzeni, żeby bezpochowanym po śmierci właśnie na cmentarzu w Lezenie. Tam też jego pomnik, także pani Maria Krośnicko to jest osoba, która bardzo dobrze znała pana profesora Labudę i może o nim wiele powiedzieć. Profesor Labuda też przekazał wiele pamiątków takich osobistych, także też wykład budze bardzo ciekawy. Tu też magister Artur Jabłoński, który zajmował się łebrobieniem i przerechtowaniem do wydania powieści Jana Rąbścigo urwono śpiewa. Jak cietyńcowie jeszcze nie mogli z tym teksta zapoznać i myślę, że fajnie by było to poznać prawie łedgocci z kimś, kto się tym zajmował. No i doktor Ewa Kownacka, robotniczka KPSW, Kasiebsko-Pomorskiej Szkoły we Wejherowie. Tema z Nordes, Ilścigłe Półestrowu, ksiądz doktor Anastazy Muzia. Takie, jeśli chodzi o ta konferencja, kto je na nią zaprosił? Ja ci ledzę mogą so pojawić na tej konferencji, jak to wesdrzy? Wszyscy, którzy są zainteresowani tematyką kaszubską, to zapraszamy bardzo serdecznie. Zaprosiliśmy inne koła naukowe do obecności, oczywiście studentów KPSW, żeby koniecznie przybyli. Również wykładowcy, którzy mają ochotę pogłębić wiedzę na temat Kaszub, na temat kultury. Czyli każdy, którego te wątki mogą zainteresować, może po prostu się pojawić i wysłuchać, zabrać głos pewnie też, będzie do tego okazja. To trzecia konferencja Koła Naukowego Zemia Rodno, więc teraz pytanie już o samym kole. To jest oddolna inicjatywa studentów, prawda? Tak, absolutnie. W 2016 roku, w styczniu, czyli tak na dobrą sprawę w 2015 roku, rozpoczęliśmy takie działania związane z tym, żeby powstała jakaś organizacja właśnie na KPSW. Mieliśmy swego rodzaju ADHD, takie społeczne. I udało się, byliśmy z tego bardzo zadowoleni, bo oprócz takiej pasji, którą każdy z nas tam właśnie w tamtym okresie miał,
udało się to przekuć na jakiś cel, który trwa pomimo tego, że my już tą naukę zakończyliśmy w KPSW. Także pięknie, to już trzecia edycja, konferencja trzeci raz jest na uczelni, no i trwa i będzie dalej, mam nadzieję. Konferencja ma charakter właśnie, tak jak Ania rzekła, cykliczny. To jest bardzo ważna rzecz, bo takie było zamierzenie, żeby to weszło, że tak rzeka, w krew. No i teraz nikt się nie zastanawia, tylko wiadomo, że rok minie, temat s'analizę i konferencja będzie mogła odbyć. Ja już jako przewodniczący Chłeła chcę rzec, że nasi studenci są bardzo naprawdę zaangażowani w działalność tego Chłeła. Dla mnie godnym podziwu jest fakt, że ledze co skończyli uczelnia, są już właściwie poza tą uczelnią, dali się angażują, dali chcą coś robić. No przykładem jest obecne tułania, tak? Za co ja im bardzo serdecznie dziękuję, Znaczy, to naprawdę jest wspaniałą postawę. To Kłeło to nie jest bluz coś, co jest w tych strukturach Szkłeła, ale to jest bardziej taci strzodowiście ledzi związanych, co Kasiepską krwią. Takie. Kasiepską krwią. To braterstwo, jedna rodzina. To braterstwo krwi bunze mógł dobrze poznać. 24 gromicznika łedze są ty do pierwsi bunze w Kasiepsko-Pomorści weźci szkole w Wejrowie konferencjo pod tytułem Kaszubscy odkrywcy, badacze, eksploratorzy, laboratorium miejsc i ludzi. Zaprosimy w sieci, którzy by chcieli wysłuchać prelegentów, ale ty się sami zabrać głos, aby prosto poznać, co z tyma ledzama, z pasją, z jaką dzejo Kasiepsko-Pomorsko weźcie szkoła i Kłeło zemia rodno, ja ci tam funkcjonuje, a godumałe tym z Anną Łukowską i Mareka Zolewściem. Bóg zapłac. Bóg zapłac.